bukan hubungan Sida, tapi kan saya lihat di snap WA Sida kemarin siapa itu laki-laki yang modelnya kayak bencong gitu loh. Siapa namanya? Ini kan ini. Oh ini dia ya. Oh iya. Mau akan dengan kau kan Ya Allah, kagak tak harap Sida ya. aku. Nanti Anggi kirimin ya videonya. Iya iya. Ya Allah. Ada sak komploy kan? Sak komploy. Nanti juga ya Kak Andi. Beraya mau minum? Oleh kan? Beraya lagu minum deh. Raya sak kan aja. Kamu salete jangan di raya sak. Oh kena nama-nama ni pe jodol. Oleh mana ni? Ambil. Oleh. Lagi-lagi Anggi. Dua gebetan baru. Ini jak perasa kai je pemberayaan ya. Dek merayain Murad no sih deh. Oh iya dek berjelek em. Tahu. Belek em. Jangan pria. Menu kejauh le beraya. Sana namun sih dia nak saya di Jakarta. Lara ya. Lalang gunung, lalang segaru. Salah. Oh berangan em dari Lemura. Ketua berangan. Masih sa kamera nih pembani kena menteri. Dah kau saan di kamera baik. Dia akan Murad yang kamu cari. Lu jauh lah Boleh angan Murad jaga anda. Jaga lah. Ya. Ada rencana nggak buat menjenjang ke lebih hubungan yang lebih serius lagi, Mbak Ririn? Iya, anu dengan lah. Lagu dan semal dulu. Ada hari kami dia dia kakak kanji. Ada jajak dari arah jauh. Yang priam belek barang dia tanggi. Elek semolek, semolek kau ni apa balik? Stute. Saja, saya dan asli hari. Apa oleh? Jadi ngeleng-ngeleng oleh. dengan jauh kakak ini semua kan. Angka ingat cilik kamu apa kena semolek baru. Bayaran semolek balik. Kak kamu orang ulek kan? Oh, enak kakak dia semolek udah dengar. Jangan dengar. Sire joktean di Balinaldi. Oh saya aran sih deh. Ririn. Cewek deh, kasih cewek deh. Minum mama sih deh. Mau mula ke Nina. Oh Nina. Angka statusmu kena ke? Janda. Janda kembang. Janda. Namun aku anak. Janda kira-kira. Wah menjuk Saudi. Ini biasa lah mun balu je biasa Saudi wah lain. Orang di Saudi je berdancer. Jangan di kau kita ambil duluan maksud yang berketuan sangat ni model Saudi badai. Dia muah kan? Dia masuk Saudi. Wah, mantap menunjuk. Ini Mbak Ririn ini saya lihat di kecil mall yang itu, di kecil mall yang ini sebenarnya nggak tetap di kecil mall apa kayak gimana nih Mbak Ririn? Saya saja mau dengar. Oh ngelamang ke? Manusia purba. Kayak manusia purba hidup Nggak ada berpindah-pindah. rencana buat temenin kakaknya di sini main tetap di Pamor. Baik kakaan. Apa? Berayun nelpon mana? Saya juga berayun sebenarnya sih deh. Assalamualaikum. Ini baru teman tahu. Sangka cerita. Lo. Pacaran sekedip kan be. Oi. Sangka cerita dulu. Hai Brian sini. Halo. Ngonek. Halo. Cerita Anggi. Sudah berapa bulan? Ay, apa? Melem tahun beraya Anggi. Siapa Pak? Nih, le kecil mono. Saya. Juga. Bener ah? Bet main Malik nih di. Bet main Malik nih. Barang nih barang. Kita kena bahasa. Oke. Yo. Oke. Soalnya hafin aku Anggi ya. Itu sepatu muli orang minum. Saya. Aku. Allah. Aku orang tua. Ririn. Statusmu janda kan? Janda bener? Kena janda. Berun 17 tahun dua nomor. Masih jangan tentu. Oh, Itulah semua. Oh, enak. itu orang sumur. Baru Allah 2020 dan Umur 12 pertama. masih Pertama nonem. Kode. Beraksi 2 kali merari. Kenia sukun album kena sen kemerari kode. Kami sukun album. Ini. Pulang kakak. Untuk ibadah yang tanda anggi tahu. Berkali merari.
Baru Dua kali. lagu dengan lagu demen aku dia baru sampai bara Ada punya anak? bagus. Nggak ada. Bukan lu yang bara ke dede bara ke angin. Oh menari kamu deh menu. Neneknya jaket nende. Wah, ada bara baru berari selamang-lamang. Ende apa beraring lamang-lamang aku kan yang kejodoh taran. Kan Nenek nangis, Nenek nangis. Dia nak nangis. Tasing ya. Jarak dengan milik saya, jarak dengan berniat milik pisan. Lagu bergugat, apa ayu? Lagu sekarang enggak neng jodoh. Dia jodoh jadi. Dia Insya Allah hari tahun 2020 ke aja kembali dia datang. Guys. Sabar, Jon. Amin. Sabar, Amin, Jon. ya Rabbal Alamin. Mari tanda itu tanda. Oh, kita tandai. Apa cari beribut tuh? Biasa dengan Ulet, kamu jangan berbeda status Ulet. janda Janda pir kali. kira kali. Hah? Serius ke kebetulan Ulet? Pira tahun terkenal di kuah tahun menu yang kebetulan kamu. Kira tahu sejak kenal kita. Iya. Mana yang bisa kenal sih dah? Lagu aku kenal kamu. Aku kan ngepen di kamu no. Nah, ini nggak kenal sidang. Memang kamu nani bentar lagu aku kenal kamu lek lain. Side. Timbang ya kenal anu awnin dengan tenan. Apa kado dia? Enggak aneh berembing status semaneng berembing status nani. Berembing status. Ini dia aku langsing dengan denar penting aku aja. Ini biasa dua nih. Bentar rambut sedua nih. Dikelonong-kelonong masalah laku. Ya, inilah pacarnya Murad. Murad Alisa Megantara, tukang suling Anda. Semai jarin milu Murad waktu no le pamor. Pamor. Wile wapalza tahun sedikit. Sekarang ini jadi dancer, murah jadi tukang suling. Pamor atau palza? Pamor. Wapalza, wi. Jelo kemis. Palza ke? Wapalza. Itu pacar aku yang sebenarnya. Bukan Anggi joget. Wapalza. Dua kan. Angka lagu Anggi joget tuh. Pamor, kamu Amor kan jawab palza. Angka maksud kele ele ciemol ton milu Murad no Anggi jadi joget. Oh, lete pirano. Oh, kostatong. Kan Anggi kan dia orang Pamor bukan orang Wapal. Deh, Wafat. deh Anggi. Tuh anu dah. Anggi lewak. Nah, no beraya bagi no ya. Opang. Ini mungkin nangis belum. Sing kamu keluar dan beraya, sekek entan. Sekali lagu ni Brian aku cuma dengar. Ande aku mau aku doang, no. Dendek anu. Dendek aja dengan lain Malik. Kanggu penjelingkuh lalu. Kah? Ini kasetnya dong. Menu. Kemelem. Colok. Ini rokok. Barang Pak udah. Hah? Ben disuruh ulit. Awi dudul. Oh, kerja Ben disuruh ulit. Sil lepel lagu no. Sini. Aduh, bibirnya. Ternyata dia senyum pemirsa apa yang terjadi? Oh, dia tela-tela giginya pemirsa, dia senyum lagi pemirsa apa yang terjadi? Oh, dia pelongong irungnya pemirsa. Oh, dia meren-meren lagi pemirsa apa yang terjadi? Dia lagi nih. Dari celananya dulu ya. Iya. Dari Dari sepatu. Iya, sepatunya warna putih. Ulah. 1, 2, 3. Dia sepatunya warna putih pemirsa. Oh, sungguh bagus dan ternyata talinya bireng pemirsa karena letak dan celananya. Oh, bagus sekali. Dia ada robek-robeknya pemirsa. Dia nguntik-nguntik imenya di sana. Oh, ternyata bajunya lagi. Oh, sayang sekali. Ingasnya, oh, jadil rambutnya. Oh, ternyata dia lagi nelpon pemirsa, pelawak irungnya pemirsa apa yang terjadi? Dan ternyata dia bangku aku kenali pemirsa apa yang terjadi? Ya ternyata. Pegayan Apa sih? Dia ke anu nih. Anu dari YouTuber. Murad kacang merawas baru no. Oh, wow.
Cara kiran selingkuh aku. Bener nangis. Man. Kayak jasa kayak wah. Betul, iya dan dengar lasing setia-setia dan dengar. Mati. Lasingnya jam. Ada dua guntur nani. Web raya Heri. Pokok nani jam saya murad. Jam saya murad nani ja. Andi jangan lete dengan aku. Ini lagi gitu. Masalah. Ende bae masalah-masalah. Harus behalnya harus direview, Pak. Kawan Punya seperti lempak pemirsa. Ya ternyata. Deman, bae nang ada sumbangan pasere. Ulang ke saya. Betul ya. Sakit anaknya. Hayaran berayam minangi. Hah? Hayaran, Hawino berayam kan? Sayaran. Di kamu anak-anak nih. Kabel speaker dulu dari gigi. Betul. Weh, kenapa be nana jok ya? Tahu baik. Terus jam gede hari itu. Kan dua ber. Main konser nih. Yang itu tengah sudah kabar lah. Dan ini ajak muri kamera, ajak tuh aku. Pesenggitan ya ajak aku nandeng. Thank you. Enggak. Ini foto eh. Oh, iya gendong nih balen aku nganga masih dia. Tajaan. Weh, yang tanya kelamu kelala Wantara, kakak kakek segede. jadi lelah kelamu hawa. Ini dia kena menut itu udah Mati ya, jam sama sekali. kan anu tadi kamar kan kaca dua. Au, suku nelor ini. Weh, dan cara ada seni. Oh, bangkal ke pasak si Elor. Hah? Berembet tanya anak tendo. Besi, kamar besi. Silik kebar. Jangan nem. Mikrot ya. Coba berbet temen tendo ani. Kira nganga anggi. Wadi we ada dalam. Oh, nanti diantar nu cupi biwin lamun tidur lagu ngang tong. Hanya sama kelekit terus. Mana ini? Girang neloran dan dia. Weh, gira. Iya, mau nganga. Beruang ngelor. Nganga. Ya kirangan. Gerawak nganga dia. Ya kirang apa? Nganga sayang, ya Allah ronang gitu nganga. Makanya foto, go. Ada yang saya posting di WA. Oh, ada. Tidak ada story. Oh, betul. Alhamdulillah ini. Kira. Ndek anu. Ndek Banggal ya. Ndek Banggal. Goy. Terus ada. Hah? Pas kesana pagi, malas ketemu kawan Megantara. Pas dia dulu malam man. Ya tau ya dengan Dok Tindo le. Kapan saya main terus ketemu sama Megantara? Saya hidup mesa-mesa kemungkinan Anu, Mas Kun. Jadi nani daya nang dino baru lau nganten deh. Tentu. Weh, bawa doang lagi. Bawa doang lagi kan sekarang tadi ada. Enggak bisa bukan kabel biasa. Ndek gerang kering dia asah tendo. Untuk ngecas saja. Iya. Iya. Mana ada? Wih, nado. Linti. Pakai transfer enggak bisa. Bukan transfer mau cas. Beste gue ya. Wih, saya jajar apa lebih? Sudah. Seru tambang. Beda main. Mau 10%, Bang. Padahal kincu cuma 2 ramping. Au. Mari tengah rawas. Iya, lantaran anda beriak terus dari saya. Meriah nih, meriah. Udah kamu ya. Lalu pens ya, jadi. Udah tahu enak guru kamu. Udah jalan rinjan. Nyambut tuh